Mati lah dah. Jaleh ari lah malam, kalua kacamato yo. Apo? Ado pak urang ko. Malu artis ah. Artis jatuah. Mato tambah galak tu mah, kawan jatuah. Kacamato ko ah, bagaya tam, bia tambah gagah. Aku pakai pena lo ge mah. Pena ko harus siap-siap awak. Eleh tam, ko urang mintak tanda tangan awak lah, lah ado pena. Ko baa, dak raso duduak ko. Duduak sakolah Pansera. Kama tu? Di ma duduak? Wah. Ah, awak di siko ado urang makan awak. Tahu awak kalau. Sehat, Tam? Aku dek tu je. Hai, Tam. Alai. Kok kan ni yang model ko se ko? Wah, alai. Kok duduk-duduk gak ujan-ujan, Tam? Ah, tu. Duduk-duduk gak jajan-jajan. Lah, Tam ko. Eh, baru tibo banyak lo kandak. Iyolah, itam siko mah. Tak, tak lah. Urang gadai. Urang gadai. Urang gadai ko, Tam. Imbau lah. Urang gadai. Iyolah. Ah, Om. Urang gadai maimbau tu, ah. Iyo, Tam. Oh, Om tu, Tam. Dia imbau Om, dek. Babang lah. Kopi sakarek, ya, Dek? Sakareknyo, Bang. Kopi sakarek, galeh kosong ciek. Eh, lah. Tu kan bagi duo, Pak. Duo, duo, tangah urang ko, ah. Ayolah. Ko, Bang, ah. Udah. Kasih, Dek. Kopi satangah, galeh duo lo nyo mintaknyo. Ko jalo, Tam, ah. Ha. Di itam yo. Ha, beko itam, ah. Ko namo deko lo dah. Kalamak di udah se mah. Galeh kosong se dah bae, ah. Parah lah itam, ah. Ni mungkin galeh kosong lah, ah. Itu alai tarimo, itu se dah bae. Contoh awak mah. Iko dah gaduah lai. Oh, telepon Tam dah. Iyo, telepon lah. Agiah lah saketek, Tam, ah. Baa lo caro. Oh, HP bunyi, ah. Wih. Awak ko, Tam. Alai. Lo, di ma, Tam? Den di kadai rompek, ah. Ah, ini situ, Tam, ah. Ayo, tunggu siko, ah. Ko ado kaba elok, ah, samo den, samo Uda Otang, editor Tang, ah. Ah, iyolah, iyolah, Tam. Eh, tunggu dulu, laptop tingga, buliah antar dulu, yo. Ah. Manga telepon, Tam? Masalah video patang. Apo video tu? Tak tahu ah, tahu cair tahu ah. Oi, cair tu? Ih, itu belum tahu dah. Semangat amat, Tam. Ah, udah semangat. Kalau iyo cair, Tam. Tahu bagian dah masuk, Tam? Bagian itu 70-30 nya. 70-30. Mana cocok, Tam? Itu bara dah lai. Hasil 70. Itu jadi awak sia tu lai. Mungkin udah dah. Tak cocok tu, Tam. Kalau bajanjian ka urang kampuang ka bawa ka raun mah. Pikia ka Tam tu. Awak pikia bana masa malam-malam hari pajak patang lai. Eh, masuak caro Tam pikia tu, Tam. Eh, jangan ngeretek tu dah lai dah. Eh, tu hari, Tam. Eh, biaso lah dah. Ko kampuang awak, siko mah dah awak, urang bagak siko mah. Oh, sabana, Tam. Ah, aman, Tam. Mana lewat, wah. Nah. Cepat cina, cepat cina, cepat cina. Bapak cina, anu ni, ayo, bang. Iyo, bang, nak heboh ni rusuh saya. Mungkin 70-30 ya bagi dek kau. Ah, ni jadi artis dah. Tenang dulu lah, kawan, tu. Wah, dia lalu ah. Apo dah? Laptop. Laptop. Yo, laptop lo, laptop. Ndak tahu. Tu tanyo. Emosi ya, Tam? Ah, emosi ya, deh. Tahu dah 30. Tak ada lah, dia. Ah, tunggu lah lu. Lu mangarati hitam itu dulu, tunggu lah lu. Wah, galeh mano hitam dulu lah. Nan video hitam tu alah sudah awak editkan. Ah, alah awak masuakan ka YouTube. Ah, memang iyo hitam lah jadi artis YouTube. Ah, tapi di YouTube tu tam untuak dapek pitihnyo ado ketentuannyo. Indak lansuang masuak video, lansuang dapek pitih, malah indak. Takkan sia. Lambek. No, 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 no. Ah, aku lah, tam, ah. Buka lah. Oh, iyo. Mato ko, ah. Ya, masih tam. Ah, ndak emosi je, emosi je lidah tadi, mah. Timbul iduik, mah. Jadi, ko baa, Da? Bilo cair ko? Ah, iyo, dangan lah, dulu lah mangecek, ndak barani ang tu. Nah, lalu, lah. Oke, oke. Ko video hitam lah masuak. Namo channel hitam babuek Anak Minang Official. Lah, namo YouTube hitam lah. Lah masuak video ciek ko, ah. Masuak video ko, ketentuan YouTube-nyo, setelah hitam masuak video, inyo manunggu subscriber 1000. Dari urang nan manyukai channel hitam tu, 1000 urang yang balangganan tu istilahnyo. Alah dapek 1000 tu ko, inyo ado lo view lai namonyo, urang manonton. Ah, itungan urang manonton tu dinyo jam, 4000 jam. Ah, urang subscribe 1000, urang manonton 4000. Ya, tunggu ni. Baru itu tunggu itu, misalnyo hitam tu subscriber 50 urang, nah, baru naiak tu 100 baru saja. Lah bara jam video hitam ko, ah, naiak 100. Itu sampai 1000. Tapi pacah lo dari ko, ah, dah. Itu mangkonyo, batin tu elok-elok, bajaleh-jaleh ko. Nyo dipitih-pitih ko, basetan ko mah. Rancak dari kini, awak kecek nah, elok-elok, ah. Ah, kecek an. Beko setelah disetujui, beko lah tacapai, beko syarat-syarat tadi. Wak ajuan ado AdSense namonyo. AdSense tu samo istilah jo dompet tu mah, dompet panampuang pitih dari YouTube ko. Ah, iyo. Ah, disetujui baru masuak iklan di situ. Ah, baru namo pitih hitam dari situ. Baru oke oye lah. Ah, baru oke oye lah itu, ah. Jadi, bara 70-30 lai tambah bagi baduo? Tu bara lai? Jaleh awak tim kini ko, ah. Tu 70-30 tambah. Iyo bara lai? Tu bagi ratonyo, editor, bah. Alun ambil lai. Tu bara lai nyo lagi? Aden, bah. Tu bagi rato awaknyo. Jadi ka bali oto dah. Oto ah, lah hitam bali ko. Tu oto, oto ah, cang lai. Kareh hitam bali oto, oto remote. Eh, bali lu, Tam. Oto remote, oto tu anak den tu mah namo eh. Tu contoh ko ah. Nyo kareh angok, kadang rengkang. Bantu guru kareh angok. Eh, tu baa lai. Nan jaleh den bali oto ni lu. Oh, lamo deh tu lo. Weh, tangan ni baca kali ko mah. Bang, ko, Bang. Maibo se mah, Bang. Kopi satangahnyo, maibo lo bagai. Kok ka maibo siko, Bang, barangkek se lah. Apo itam berang urang gadai, ya? Buliah awak lai. Ah. Ah, iyo. Tam, ko kopi sia baa ko? Utang lo, masuak subon lo. Utang baa lo ko? Masuak subon lo. Ota lai, ka mambali oto, tapi bautang. Baa lo ko? Eh, alah, yo. 7.30. Sia yang 70 ai sudah. Ah, Om. Apa, Bang? Jadi, bara 30-20. Eh, ya. Eh, itu rancak tadi tu.